भारत संगठन, ये संगठन पूरे यूनिट लगाने का फैसला किया। वे एक फिश प्रोसेस করব সবাইকে পুষ্পার্ঘ্য অর্পণ করার জন্য। একে একে অতিথিদেরকে অনুরোধ করব আমাদের ভারত মাতা শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি এবং মলয়জশীতলং শস্যশ্যামলং মাতরম, বন্দে মাতরম। শুভ্রজ্যোৎস্না পুলকিতযামিনী, ফুল্লকুসুমিতদ্রুমদলশোভিনী, সুভাষিণী সুমধুরভাষিণী, সুখদাং বরদাং মাতরম, বন্দে মাতরম। Puila o jotono no khulumbaikha. Tini chini ADC o sorkar phainai de phaiya, tini chwng oro no tai khlainai. Oro no chwng result nailainai. Joto sikla bodol rok jotono pal khai. Bolo Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bande! Bande! Media ni bisingtwi norok nugwi tongkhna chini phan. Puila o ang chini Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji no belai belai kheno hambai. Tini chwng Mann Ki Baat o kwbangma kok khna laikha. Tini ang belai kheno kha kuphur bai mwtaino bo dhonyo wngjak. Chini Honorable Minister Shri Tinku Rai ji sir bo phaimani bagwi. Tei chini o amchaini naikolnai chini okra, chini adharniya bidhayok Shri Pinaki Das Chaudhary sir. Tei oro mondolni joto okra chakra, tei bumung kemra ase bumung naikhuliya, somoi short kheno sanai. Joto ani okra chakra, kaka, kaki, nana, dadu, jotono nani khulumai yapharwi ang kok thaisa thainwi no sanai. Tini chwng Mann Ki Baat o bo chini Pradhan Mantri ni bukhuk khnakha, bo bwswk sikla rokno jur ri tong. Bo bwswk youth ni twi ne tini kok sakha. Chini Jampui Hill ni koktwma bo sai khna rwkha. Tam tam khlainai, bahai khe khlainai, youth rokno bwswk khe employment generation, atmanirbhar khlainani bagwi sai khna rwkha chwngno. Obo hai khnamani bagwi no chwng, obo hai khlainani bagwi no chwng, obo hai good governance khlainani bagwi no, transparent governance khlainani bagwi no TTAADC haphango chini BJP sarkar phainani nango. O phainai 12 tarik chongmari o norokni ashirbad bai, okra chakrani ashirbad bai, norokni hamari bai, norokni bwsa wngwi, norokni seleng wngwi, 27 Pramod Nagar ni wngwi, 11 Maharani Telamura ni bwsa wngwi, borokni khorang khe bachanai ang. Norokni wngwi bachanai ang, norokni khorang no ang council o twlang kok sainai. Ang norokno kok ri kwlango, norokni kok bai se ang cholinai, ani kok bai ang choli glak. Norok je ano saidi mano se, norok dagi mano se ang seleng wngwi kok sainai. Am bagwi, aboni bagwi norokni ashirbad nango. Kok kwbang to saya, chwng action khai phunuknai. Kok sathaya, action simi khai phunuknai chwng. Bui hai khe, omo hai khainai, hai khainai saya, kok kubui no sanai. Tini norokni ashirbad, norokni vote mana phaio. Bokhorok kongwi no sao norok ano vote ridi, kwbang margin bai khe paridi. O norokni bwsala 11 Maharanipur ni bagwi, tei chini Bharatiya Janata Party ni bagwi tongo. Kha khlaio, norok jotono ano support khainai, hamjaknai, tei norok ano yapri koraya khe ani yakam sathani bo norok ano twi dului twinai hinwi ang kha khlaio. Aswk sawi no ani kok mwthangnai, chini honorable sir tongkho, bo sai khna rwnai, chini oro phai manjak phaijak. Am bagwi Bharatiya Janata Party no bo hambai, chini core committee member no bo hambai, chwngno youth rokno opportunity rwmani bagwi, chwngno sujug rwmani bagwi, somaj ni khorang no bachanani bagwi. Jotono no hambai, jotono no khulumbaikha. Bharat Mata ki jai, Bande Mataram, BJP Zindabad. অনেক অনেক ধন্যবাদ সম্মানিত বিল্লু জমাতিয়া মহোদয়কে। উনি